Ayuhal maulud sammaka abuka biismi Umar Zaki bin Azari kama samakallah fi lawhil mahfuz. Barakallahu alaika bibarakati ummul kitabi al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qul fi qalbika biqawli asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdu syakirin, hamdu na'imin, hamdu yuwafi ni'ama yukafi mazida. Ya Rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalalika wa li 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alhu waladan salih min ahli al-ilmi wa ahli al-khair min ahli al-tuqa wa min ahli la ilaha illa fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal
Karim. Terima kasih kepada Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian atas bantuan doanya kepada si Jabang Bayi, yang harapan kita semua si Jabang Bayi ini yang diberi nama Umar Zaki bin Uzhari senantiasa hidup dalam lindungan Allah, menjadi anak yang soleh, berguna bagi nusa bangsa dan agamanya, berbakti kepada kedua orang tuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.